Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-agi n wass n lexmis, 6 juillet 2023, ɣef 9 akken nwulef, ad neqqim yid-wen arma neɛya, u ad d-nettuɣal mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, d wagi d le principe-nneɣ, anda ad d-nawi isallen ineggura. C'est pas nécessairement ḥaca le football, d ṣṣeḥ ad d-nawi lketṛa ɣef wayen d-iḍerrun, ladɣa di le sport roi, akken s-qqaren, le football, ladɣa leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie. Akken teẓram, la JSK aseggas-akini tetraversi une période iṣeɛben s waṭas, nniqal truḥ akk-ya, truḥ qrib ad tawi abrid uṣubbu, iḥudd Rebbi, yewweḍ-d Buzidi, yerra-tt-id ar ubrid iṣeḥḥan, attan tura akkagi deg umkan wis 10, aṭas n trebbuyaɛ yellan deffir-s, tesɛa une avance sur les points, meɛna mazal rien n'est confirmé, mazal-d akken teẓram tlata les matchs, win n Larebɛa, win n Magra akked win n CRB. Wikini ilaq au moins la JSK ma tebɣa yeɛni ad thenni, wa thenni les joueurs, ad thenni akk imdanen, ilaq au moins rebɛa les points ad ten-id-tawi, d ayen tefra-tt akkenni. Azekka d yiwen le match anda au moins ilaq ad d-tawi yiwet tneqqiḍt zdat Larebɛa, bac akken ur tesrisk ara le match ara d-yilin dakini zdat Magra, yezmer ad s-yeḍru un accident, donc il vaut mieux azekka ya d-terbeḥ ya d-tawi match nul, au moins akkagi. Umbeɛd dakini timlilit n Magra, imi ara d-truḥ ar dakini Magra, ilaq dinna diɣenni ad texdem lmeǧhud-is, ad terbeḥ. Ma terbeḥ-d di Larebɛa, ad d-ternu un match nul xas dakini, c'est bon, tefra tamsalt-is. Donc voilà, la JSK akken teẓram terza ar dihina ɣer Lezzayer tamaneɣt, ad turar deg unnar iwumi qqaren Smaɛil Mexluf Stadium di Larebɛa, Larebɛa di lwilaya n Blida. Donc d timlilit ara d-yilin ɣef 5:15. Ɣef 5:15, ama d la JSK, ama d tirebbuyaɛ nniḍen. Akken ma llant ad urarent ɣef 5:15. Ɣef 5:15. Ad t-id-ɛiwdeɣ une dernière fois, ɣef 5:15 ara d-tili temlilit-akini, am nettat, am temliliyin nniḍen. Akka ciṭuḥ ad wen-id-fkeɣ akkit la liste n les matchs ara d-yilin azekka. Donc c'est très important. Ad nebdu kan s terbaɛt n la JSK, tamezwarut, donc la commission d'arbitrage txeyyer-d imfaragen akini, Bekwasa Lutfi, Gurari, Brahim Ḥemlawi akked Ayt Ɛmer Kamal. Donc d wikini ara yilin ɣef uqerru n temlilit, d nutni ara yeddirijin timlilit. Bien sûr, neḍmeɛ ur ttmilen la lǧiha, la lǧiha, les supporters n la JSK ur uḥwaǧen ara d-imil ɣur-sen l'arbitre. L'essentiel, ur sett ara lḥeqq n terbaɛt n la JSK. Daymen les supporters d ay ttqelliben, ur ilaq ara ad yili un favoritisme lǧiha n Larebɛa neɣ lǧiha n la JSK. Acu ad d-nini kan deg uḥric amenzu, la JSK terbeḥ dakini Larebɛa 4 yiswiyen ɣer ulac, d ayen i yeǧǧan yuɣal-d l'espoir akkagi di lweqt-nni, axaṭer acḥal les matchs texṣer-iten, lketṛa texṣer-iten, mbeɛd llan kra les matchs nuls, am mi turar d Larebɛa i d-yuɣal kra n l'espoir imi terbeḥ s 4 yiswiyen ɣer ulac. Malheureusement, i le retour tuɣal diɣenni ar iɣeblan, ami d-yewweḍ Buzidi, imi d-yewweḍ Buzidi, yefra tamsalt, atan tura yettkemmil ar tura, ur texsir ara la JSK, imi d-yewweḍ ur texsir ara la JSK, donc d lḥaǧa yessefraḥen. D acu ara d-nini tura, ɛla kulli ḥal, tzemrem ad d-tessiwlem ma tebɣam ad d-tawim awal s ttawil n Viber. Ur ẓriɣ ara ṣṣut ma yetteffɣen mliḥ ɣur-wen neɣ xaṭi, akka ciṭuḥ ad t-id-vérifier. Ad wen-iniɣ kan, imi ara tkecmem ɣer le direct-agi-nneɣ tiswiɛin ad awen-id-teffeɣ une annonce, akkagi, tezmer ad awen-id-teffeɣ une annonce, donc l'annonce-nni soit tettwalim, soit ad tzappim, ad tekksem passer l'annonce akken txeddmen dinna. Nekni, ma twalam-tt axir, di lfayda-nneɣ. Bien sûr, ça dérange un peu tadwilt ar wid i tt-id-ittabaɛen, surtout ticki-agi en direct, mais d ayen i mahat izemren ad aɣ-id-awin kra n ttawilat, de petits quelques centimes d'euros, yezmer lḥal ad ten-id-nerbeḥ. Donc, c'est l'occasion, ça nous finance un petit peu. Voilà, Yeɛla Seklawi yekcem-d, yenna-d c'est bon, le son il est bon, tanemmirt-ik. Donc, voilà, tarbaɛt n la JSK tewweḍ iḍelli ɣer dihina, ɣer Ben Ɛeknun, dinna anda i terza ar yiwen usensi, asensi amek i s-qqaren, surfet-iyi, ad t-id-ssaliɣ. Donc, asensi qqaren-as Ferdi Lili n Ben Ɛeknun. Donc, ar dinna i rzan, umbeɛd xedmen deg umkan, deg unnar n Ben Ɛeknun, xedmen, akken teẓram, Ben Ɛeknun aseggas akini ad d-tali. Eh oui. Donc, niqal tettawi-d les joueurs, dinna i d-tewwi, anwa akken i d-tewwi la JSK di Ben Ɛeknun. Tura, tarbaɛt n Ben Ɛeknun ad d-taẓ ar zdat, ad d-tali. Voilà, donc c'est une grande équipe ara tuɣal ula d nettat. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ. Ma tebɣam kan ad wen-id-iniɣ d acu i d timliliyin ara d-yilin azekka. Donc, la JSK ad terzu ɣer Larebɛa. CRB ad turar nettat akked l'USMA. Cclef ad turar nettat CSC. Sṭif ad d-terzu ɣur-s Lbeyyeḍ. Magra ad d-terzu ɣur-s Xancla. Biskra ad d-terzu ɣur-s Celɣum Lɛid. La JS Saoura ad d-terzu ɣur-s Paradou. Lmuludya n Lezzayer ad d-terzu ɣur-s Lmuludya n Wehran. Voilà, donc, tenniḍ-iyi-d, Mass Yeɛla Seklawi, tenniḍ d acu le pronostic-inu, nekki ad k-id-iniɣ, je pense ad xedmen un match nul. Un match nul, il va être équitable. Axaṭer mulac ugadeɣ ad yeḍru dégâts ɣef iqerray n les joueurs n la JSK, surtout, surtout, akken teẓram, Buzidi yenna-yak ur yesɛi ara imyuraren i f ara yettkel, ur yesɛi ara imyuraren, wa yeblisi, wa akka, kul yiwen d acu n ssebba-s. Donc, ma yerna yeḍra-d kra dihina, ad ilin les blessés au sens footballistique et au sens nniḍen, ad tt-iqil Rebbi s wacu i s ara tqabel terbaɛt n la JSK. Donc, voilà d acu ara d-nini. Le problème diɣenni, tarbaɛt n la JSK ur tezmir ara même pas tḥader les joueurs-nnes i d-yufraren. Ilaq ad ten-tesselɛeb i les conditions, lḥamu-yakini i yettezzin dakini ɣur-neɣ, dihina di Lezzayer d wanda nniḍen, c'est difficile. Donc, voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini. Ad d-smektiɣ kan, iḍelli, la JSK tanunsi-d belli tefsex lɛeqd nettat akked yiwen umyurar umi qqaren, donc, Redwan Zerdum. Melmi kan i d-yewweḍ ɣer la JSK, texṣer fell-as la JSK idrimen imeqqranen, meɛna ur d-yewwi ara kra yelhan i la JSK. Donc, am akken, il faut limiter les dégâts. Teqwa lehḍra diɣen di les réseaux sociaux, anda ṭṭalaben les supporters akken ad fesxen leɛqud n kra n les joueurs nniḍen, imi ur d-fkan ara udem lɛali i la JSK. Buzidi di tama-s yeccetkay, yenna-yak, c'est vraiment la pression tameqqrant fell-as, les matchs win ɣer win, win ɣer win. En plus de ça, les joueurs yesɛa, yenna-d azal n 12 les joueurs, ur zmireɣ ad ttekleɣ fell-asen. Yerna-d yiwen, akken teẓram, diɣenni ad iruḥ ad yezweǧ, azekka ara yezweǧ, neɣ ass-agi akk ara yezweǧ. Donc, yekcem vraiment yiwet la situation difficile. D acu ara d-nini nniḍen? Nesla kan, ɛla ḥsab kra i d-iffɣen akka di kra n les pages yettabaɛen Larebɛa, asleɣmay n Larebɛa, neɣ le président akk n Larebɛa, ɛla ḥsab les pages-agi, ur ẓriɣ ara ma yella c'est authentique neɣ xaṭi, yenna-d belli tlata tneqqiḍin n temlilit n la JSK ad qqiment di Larebɛa, ad xedmen l'impossible bac ad awin tineqqiḍin akkenni. Ma d la JSK, mačči di lfayda-s, bien sûr, ilaq au moins ad tawi s yiwet tneqqiḍt bac ad teǧǧ mbeɛd timlilit n Magra, ad tefru yes tamsalt, umbeɛd iggra-d si Rebbi, dinna c'est le match uthenni n les vacances, ad ruḥen ad reyḥen, akken teẓram championnat ad t-xelfen, niqal ad yebdu le fin août, le 17, 18 août. Taggara, mbeɛd le retard-agi d-yeḍran di tilɣuɣa ur tfuk ara, rran-tt arma d juillet, arma d 15 juillet, le dernier match le 15 juillet. Donc, rran tilɣuɣa ad tebdu di ddurt tamezwarut n septembre, le 8, le 9, waqila. Ur ẓriɣ ara wi d-issawalen, yella wi d-issawalen. Ad s-id-nsel, bien sûr. Ad s-id-nsel. Azul. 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 Hder. Hder, tura ma thedreḍ neɣ xaṭi? Ɛemmi Muḥ. Hder, hder, hedreɣ yid-k, hedreɣ yid-k. Azul, ɛemmi Muḥ. Azul, anwa? Azul, ɛemmi Muḥ. Azul, lɛeslama. Asmeḥsis-d yid-i. Azul, ɛemmi Muḥ. Ur smeḥsis ara ar tilivizyu neɣ ar wanda neɣ ar reportage, hder-d yid-i. Imi d-tessawleḍ, hder-d yid-i. Non. Ah, wa xaṭi, akkagi, ça ne marche pas. Tanemmirt. Imi ad d-issiwel yiwen, mačči ad yettwali dihin, il y a un décalage, il y a un décalage de 10 secondes à 15 secondes, donc ur ttizmireɣ ara ad d-hedreɣ yid-wen. Azul. Allô. Azul, oui, lɛeslama. Allô. Oui, lɛeslama. Allô. Akin selleɣ, allô. Allô. Oui. Allô. Akin selleɣ, oui. Allô. Ah. Allô. Akin selleɣ, d acu n problème akka diɣenni? Azul. Ad tselleḍ akka tilifun, neɣ xaṭi? Selleɣ-ak-id, selleɣ-ak-id, ar tilifun akin selleɣ. Voilà. Ṣaḥa, sslam ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam. Azul. Azul, anwa i d-isawalen? Azul. Anwa i d-isawalen? Yidir deg Ɛin Benyan. Yidir deg Ɛin Benyan. Yidir deg Ɛin Benyan. Lɛeslama-k a Yidir. Amek, ça va? Allah yesselmek. Ça va, Allah yehdik. Yeḥma lḥal dinna ɣur-wen? Yeḥma lḥal, yeḥma, yeḥma lḥal, yeḥma. Oui, oui, eh ben, akka, voilà. Ih, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Twalaḍ la situation n la JSK, tesliḍ-as i ma i Buzid. Lmatch n JSK. Lmatch n JSK. Ad aɣen awal i les supporters ur ttawin ara ṭumubilat, parce que tɛelmeḍ, ad rẓen ṭumubilat dinna. Larebɛa lxedma-nsen akka, ad grisin même les joueurs zdaxel. Non, ncallah ur ten-ttaǧǧan ara ad xedmen ayakini. Ncallah, ncallah, ncallah ad iɛeddi lbalun bien, بصح Larebɛa weɛren deg leḥwayeǧ-agi. Yezmer lḥal, d ṣṣeḥ, tout est possible, mačči ḥaca nutni. Donc, xedmen-aɣ-tt, nekni Ɛin Benyan nruḥ nلعب dinna, والله ما نسلك. Twalaḍ? Tura ur nezmir ara, والله ما نسلك yid-sen. Ur nezmir ara ad d-nini, d acu kan, Bon, tura, ayen i d-tenna la direction n la JSK ass-akini, tessufeɣ-d yiwen wulɣu, anda d-tenna belli fkan-d i la JSK 15 les tickets, azekka ara ten-zzenzen, donc ad ten-zzenzen i 10 d asawen, deg unnar, dinna, deg unnar Ismaɛil Mexluf n Larebɛa. Ssuma s 20000 i blaṣa. Ncallah kullec ad iɛeddi s lehna tura. Ncallah ad iɛeddi, ncallah ad iɛeddi fair-play beṣṣeḥ. Oui. Lehdur-agi ugadeɣ-ten. Fehmeɣ-k, fehmeɣ-k, bien sûr. C'est normalement, les supporters ad ruḥen ṭumubilat, ad ǧǧen beɛden f lstad mliḥ, parce que zemren, les jeunes, mačči gaɛ, zemren ad ruḥen ṭumubilat, zemren, weɛren deg stad-nsen. Mais quand même, ad tili quand même les services de sécurité xedmen lxedma-nsen, ils vont bien sécuriser, ẓran les matchs akini, neẓra-ten même daki ɣur-neɣ, xeddmen lxedma lɛali, ur ttaǧǧan ara, ama ar ɣur-neɣ, wid d-ittruḥun, tout est sécurisé, ncallah, wid d-ihna. Voilà, ncallah, kullec ad iɛeddi di laman. Ncallah, parce que blesser les joueurs, les cartons rouges, et voilà, c'est difficile. Parce que Ma tesliḍ-as i Bouzidi d acu i d-yenna, yenna-ak nekk ur bɣiɣ ara les, voilà, les, allô ? Oui, oui, akin selleɣ. Allô ? Oui, selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in. Allô ? Oui, ad selleɣ-ak-in, ur ẓriɣ ara d acu. Allô ? Awa, tesɛiḍ un problème dinna ɣur-k. Selleɣ, ha ? Nniɣ-ak-id, Bouzidi, yenna-yas. Ur sɛiɣ ara, hḍer, hḍer, selleɣ. Bouzidi yenna-yak, nekk les joueurs, nniɣ-ak Bouzidi yenna-yak, ur uḥwaǧeɣ ara les joueurs ad ttkontestin, axaṭer ma ulac une contestation, c'est un match de suspension, u diɣenni ur d-ttawin ara les cartons jaunes neɣ les cartons rouges, axaṭer ma ulac l'effectif il est réduit. Ur ttkil ara, icebba-yi-d Rebbi, ur ttkil ara f kra n les joueurs. Xas ur blisin ara, mais ur ttkil ara fell-asen. Voilà. Parce que ad ten-xelɛen début de match. Zdaxel les vestiaires ad xedmen lɛunf. Ncallah ur d-yettili ara waya-kini, ur nezmir ara ad d-nini leḥwayeǧ-akini. Ncallah, parce que tura nekni. Ncallah kullec ad iɛeddi di lehna. Résultat, Paradou. Tura, ami tmurt, Paradou, neẓra belli ad terbeḥ Beccar. Parce que nxedem gaɛ lxedma i JSK. Oui, yezmer lḥal, yezmer lḥal. Tura sur le plan footballistique. Nniɣ-ak-d, lxedma xedmen-tt déjà, zemren ad xedmen lxedma, ad fken lmatch i Paradou. Absolument. Oui. Ka. Eh ben, maɛlic, enfin, ncallah, de toute façon, la JSK tesɛa mazal match Magra, tesɛa lmatch n CRB. Donc, nugad les cartons, nugad les cartons. Les cartons, voilà, nniɣ-ak-id, l'effectif kan surtout. Les suspensions, les cartons rouges, neɣ les cartons jaunes, voilà, les blessures. Les blessures, il faut faire attention. Parce que Larebɛa-agi leɛben ɣur-neɣ, fair-play, ulac walu. Ncallah ad ilin amek teqmas la JSK deg Tizi Uzzu, xedmen akken. Oui, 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 absolument. Dakini, la JSK terbeḥ 4 à 0. Terbeḥ fair-play, normalement akken. Ulac lḥaǧa tayeḍ. Nekni akka. Absolument, absolument. Ad d-yefk Rebbi lehna. Parce que tura les équipes gaɛ, kul yiwen ad yefk lmatch i wayeḍ. Absolument. Tanemmirt-ik a Yidir. Bɣan ad sseɣlin, bɣan ad sseɣlin la JSK s ddreɛ. Non, non, xaṭi, tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant a Yidir mi d-tessawleḍ. Beslama, beslama a Yidir. Tanemmirt-ik. Ṣaḥa, ṣaḥa. Aya, beslama, ṣaḥa. Akka d waki d le football ɣur-neɣ, mačči ur tettkukruḍ ara kan le match sur le rectangle vert, akken s-yeqqar Crif Mellal, mačči d tamsalt n le rectangle vert kan, d tamsalt diɣenni n les coups bas, akka i tleḥḥu, akka malheureusement. Voilà. Azul, azul, anwa i d-yessawalen, lɛeslama? Ɛemmi Muḥ, wac rak? La, ça va, lḥemdullah. Anwa i d-yessawalen? Allô. Oui, akken nsella. Muḥemmed deg Lezzayer. Muḥemmed di Lezzayer, lɛeslama-k a Muḥemmed. Amek? Muḥemmed deg Lezzayer. Oui, oui, lɛeslama-k. D acu i tettwaliḍ lmatch uzekka? Allô? Allô, allô? Allô? Wac rak, a ɛemmi Muḥ, labas cwiya? Ih, hder di tilifun, ur ttmeḥsis ara i wanda nniḍen. Ur ẓriɣ ma tkaptim-d, par exemple, téléviseur neɣ ayen, il vaut mieux hder direct yid-i. Voilà. Xaṭi, illa un retard, illa un retard. Il y a un décalage, il y a un décalage. Donc, hder directement yid-i, akken hedreɣ yid-k. Xlaṣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. D acu i tettwaliḍ? Nniɣ-ak nugad lmatch uzekka, a ɛemmi Muḥ. Oui, oui. Allô? Allô, nniɣ-ak a ɛemmi Muḥ. Oui. Nniɣ-ak lmatch uzekka, nugad-it. Nugad-it akk, bien sûr, nugad-it. Nugad-it sur le plan sportif. Mačči nugad lfutbal, mačči lfutbal. Nugad lḥaǧa nniḍen, mačči lfutbal. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Nugad wasmu, les coulisses, l'arbitrage, laxer, d win i nugad. Absolument. D waki fi d-tufiḍ, ttawiɣ-d awal. Mačči d lfutbal, lfutbal, je suis confiant, gaɛ, zemreɣ ad k-d-iniɣ, y a pas de problème, gaɛ. Ncallah, ncallah, quand même, il y aura, ad tsécuriser ddeɛwa, ad xedmen lmeǧhud ameqqran. Yerna ad tugadeḍ ad xedmen kullec f JSK. Amek ara xedmen? Win isem-saken i Beccar, ad sen-d-fken lmatch i Paradou, la, ad xedmen kullec contre la famille. D aya tugadeḍ. Non, tura la JSK ḥseb teffeɣ-asen afus. Teffeɣ-asen afus. Mazal-as quelques points, ad ten-id-tawi, dayen tṣuvi la saison. هذه هي. Ncallah, ya axi, ncallah, Allah, ncallah. Ncallah, ɛla kulli ḥal, mazal kima qult, laxer, xaṭer ad k-d-iniɣ, wallah, c'est difficile, yeɛni, bac ad nerbeḥ dinna, wallah, c'est difficile. Wallah, c'est difficile. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Magra, xaṭer mačči lfutbal, yak nniɣ-ak-d mačči lfutbal. Lukan lfutbal, wallah, je suis confiant. Wallah, ad k-d-iniɣ, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ad sen-nefk tlata dinna, nniɣ, laxer. Mais le problème, c'est pas le foot. Oui, oui. Tugadeḍ akka, ḥwaǧ extra sportif. S la mort, ad ten-menasin s kullec. Ad kecmen ɣur-s balak ɣer les vestiaires, ad menasin l'arbitre, ad sen-inin balak d axer. L'arbitre daɣen ad yugad daɣen, wac ɛam balak, l'arbitre daɣen, Mais ma ara txedmen winna ad txellṣen ɣlayet, nous sommes, بصح عمي محمد، république, normalement, les déclarations n président n Larebɛa, normalement, oui, déclaré akken, normalement, la police temtem ad t-id-convoquer. Parce que tura lmacakil, wac i lhedra i thedreḍ akka, d acu laxer-agi. Bصح le problème ur yettili ara wanect-nni, hada huwa lmuckil. Atan yehder-d ccɣel normal u xlaṣ. Ncallah, ncallah, kulci ad iɛeddi. Winna, c'est un travail psychologique kan i xeddmen akkenni. Il a passé, netta il a passé le message, xlaṣ. Yesɛedda le message-nnes. Oh, anef-as ad iɛeggeḍ, imi ara d-taweḍ ad kecmen ar le terrain, imdanen ttwalin. Imdanen ttwalin, les portables ttseǧǧilen, les caméras ttseǧǧilent. Ur zmiren ara, xaṭi, xaṭi, tura tbeddel, mačči am zik. Mačči am zik. Ncallah, ɛemmi Muḥ, ncallah, ncallah ad qqlen sauver bien. Ncallah. Xelli ad awin lmatch-nni-nsen. Ɣir ad qqlen kan les joueurs kan amzun lxir u xlaṣ, hadak ma kan. Wallah lɛaḍim. Bien sûr, bien sûr. Football ad nɣen les joueurs-nni ɣer laxer, c'est pas la peine, gaɛ. Absolument. Ncallah kan kulci ad iɛeddi di laman. Tanemmirt-ik. Merci a Muḥemmed. Ɛemmi Muḥ. Ya xuya, ncallah, ɛemmi Muḥ. Barakallahu fik. Barakallah, yesselmek, saɛid. Aya, beslama. Beslama, a Muḥemmed. Ɛla xir. Aya, beslama. Beslama. Tanemmirt i Muḥemmed i ɣ-d-issawlen di Lezzayer. Tanemmirt-is. C'est vrai, l'inquiétude akka i d-yenna, c'est une inquiétude partagée akkit gar les supporters n la JSK. Ay axaṭer, c'est vrai, ulac laman, ulac laman imi ara taweḍ akka une situation am takini, anda llan kra n les éléments, llan kra n leɛbad ttruḥun ɣer la violence, ncallah ur d-iḍer ara. De toute façon, nekkini umneɣ belli les services de sécurité ad xedmen lmeǧhud-nsen ameqqran pour empêcher akk leḥwayeǧ akini, la violence ur d-ttilint ara. Voilà. Ad nsel i wid d-issawalen nniḍen. Azul, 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 azul. Azul, lɛeslama, anwa i d-issawalen? Ɛebdennur si Tizi Uzzu. Ɛebdennur i Tizi Uzzu, lɛeslama-k a Ɛebdennur. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef lmatch uzekka? Ad nerbeḥ 4-0. Ncallah. Kečč au moins, kečč au moins terriḍ-aɣ-id ar lmuhim. Ar ulac, akken i sen-ihwa, ad zenzen les matchs, ad xedmen akken i sen-ihwa, aql-aɣ dagini. Nesɛa les joueurs. Ça ne passe pas, ça ne passe pas avec la JSK. Nekkini je suis un chauvin de la JSK, yerna azekka ad kecmeɣ ɣer le match. Ncallah, ncallah. Akken i sen-ihwa, aql-aɣ dagini. Llan wid yugaden les violences, ayen akk, nniɣ-as winna, quand même, il y aura les services de sécurité. Win yebɣan la violence, aql-aɣ dagi, y a pas de problème. On est prêt à tout. Xaṭi, xaṭi, tanemmirt-ik, ncallah ur d-ttili ara. Nekkni nruḥ ad nlɛeb abalu. Voilà, absolument. Ncallah. Ncallah kulci ad iɛeddi di lehna, voilà. On va gagner, on va gagner, tu vas voir. Cfu, cfu ɣef wawal-iw. Ad nerbeḥ 4-0. Aṭas i yugaden, axaṭer mačči akka kan, qqaren, kul yiwen acu d-yeqqar. Oui. Wagi yeqqar le match, akken i sen-ihwa, kul yiwen, demain, on va ramener 3 points. Ncallah. Ad k-steqsiɣ kan, ad k-steqsiɣ kan ɣef diɣenni ayen iqellqen Bouzidi, c'est que llan kra n les joueurs, am akken ur nfiɛen ara la JSK, kul yiwen d acu la raison-ines, d acu i twalaḍ kečč i temsalt-akini? I tura acu i k-d-nniɣ, tura Bouzidi ixeddem ccɣel-is, tfehmeḍ? Oui, oui. Netta i yeẓran, mačči nekk ara k-d-yinin, bon, llan les joueurs ur nfiɛen ara la JSK, c'est lui à sélectionner les joueurs, tfehmeḍ-d amek, mačči nekk ara k-d-yinin, wagi d axeddim-ines netta. Oui, oui. Llan les joueurs, netta yeẓra d acu yellan, win ilaq ad iruḥ, ad iruḥ, win ilaq ad yeqqim, ad yeqqim. Oui. Win mérite ad yelɛeb, il va jouer, win mérite ara, c'est à lui de décider. Voilà. Absolument. Je suis pas un entraîneur. Absolument. Les joueurs, ara tfehmeḍ, tbanen. Absolument. Eh ben, tanemmirt-ik. Nekkini, en tous les cas, ẓriɣ, c'est juste bɣiɣ ad k-d-iniɣ, wigad-agi yugaden, c'est pas la peine d'aller, oui, ad ugaden, y a aucun problème. Demain, on va gagner. Point barre. Eh ben, ncallah, ncallah. Ncallah, vraiment, c'est... Akka d amu. Eh ben, ncallah, d ayen i nettmenni. Tanemmirt. Ah, d'accord, bonsoir. Eh ben, tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant imi d-tessawleḍ ula d keččini. Aya, beslama. Donc, akkagi, voilà, il faut pas yiwen ad yetqelleq aṭas. C'est vrai, tella l'inquiétude. Saɛid, Saɛid Yadadan. Ala, sslama-k a Saɛid. Ah, tamam, Saɛid. Amek i tettiliḍ? Ah, sslama-k, ça va? Ça va, akkit? Ça va, ça va bien, ça va. Ass-agi la connexion, ass-agi la connexion, il est meilleur. Ça va cwiya, hein, ça va, hein. Eh, ass-agi la connexion, il est meilleur. Voilà. Amek, d acu i tettwaliḍ i lmatch uzekka? Azekka, je suis très confiant. Wallah. Wallah, parce que xaṭer nos joueurs qui vont jouer le jeu, bien sûr, ils vont essayer au moins, c'est-à-dire, match nul, donc c'est sûr, donc, ça, hein. Oui. Voilà, soit 3 points, soit 1 point ad yili, ncallah. Eh ben, confiant pour 3 points. Voilà. Oui. Maintenant, qu'est-ce qui se passe ailleurs, ils vont se concentrer sur le match kan. Les équipes, les supporters, akken i s-yenna Ɛli Fergani, Allah iḍekkeṛ belxir. Yenna-yas, ma nruḥ ad nلعب deg terrain, ad nxeddem leqṭen deg lemẓaɣ-nneɣ. Yenna-yas, bac ur nsell ara les supporters acu ɣ-d-qqaren. Les supporters adverses. Ur nsell ara acu ɣ-d-qqaren. C'est une bonne technique, d ṣṣeḥ. Voilà. Donc, akken ur ttkukrun ara. Donc, voilà, bac ur ttkukrun ara, bac ur sellen ara akk ni les menaces, ni ṣṣebba, ni rrkumat, ur sellen akk, rien. Juste, ils vont se concentrer sur le ballon kan. Voilà, sur le rectangle vert. Voilà, c'est tout. Oui. Ncallah, ncallah ya Rebbi, ncallah ya Rebbi, Rebbi ad ten-iɛawen, ncallah. U ad qeblen ad d-awin 3 points, ncallah. Neɣ au moins, au moins un point. Au moins un point. Neḥwaǧ. Umbeɛd le match, voilà. Umbeɛd le match n Magra dakini ad yishil, voilà, هذه هي. Tura, même le match n Magra, ad iwɛer cwiya, xaṭer ad ismaxdem la défense. Oui. Mais on va percer la défense, ils vont percer la défense, ncallah, ad sxerbqen, ncallah, la défense. Absolument. Voilà. Eh ben, voilà, yella Buɛaliya, yella Raǧem, ad s-iniɣ mebruk i Raǧem, ad Raǧem mebruk zzwaǧ-is. Absolument. Voilà. Oui. Ncallah, ncallah, arraw-is ad d-ffɣen, c'est des supporters la JSK. Ah, netta ad yebɣu d les footballeurs, mačči d les supporters. Netta ad ten-id-yessufeɣ d les joueurs, netta. Ad ilin supporters après footballeurs. Voilà. Oui, oui, bien sûr, ah oui. Voilà, voilà, asmi la nkuṭṭuḥen akkenni, ad ilin c'est des supporters, ad ttḥibbin JSK, ad tt-kecmen ɣer wulawen-nsen. Mbeɛd ma yimɣur cwiya, ad kmaṣen ad kecmen les catégories n le ballon. Umbeɛd ad d-asen ɣer la JSK ad lɛben daɣen, ncallah. Ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni. Voilà. Ncallah, siwa lxir, ncallah, ncallah, siwa lxir. De toute façon, c'est-à-dire, il faut pas, c'est-à-dire, ad nagad, akkenni, amek i d-qqaren, akkenni tura, wi d-yessawalen akka, qqaren-ak les coulisses, les coulisses. Les coulisses, on va pas s'attendre, xaṭer personne ne nous fera de cadeau. Nous, on fait un cadeau. Donc, les joueurs concentrés, ncallah, sur le rectangle vert. Ouais. Ur ttmuqul la akka, la akka. Voilà, ad éviter les cartons, le maximum, il faut éviter les cartons. Oui. Ad éviter les contestations. L'arbitre, il y a de coup franc, c'est coup franc. C'est un penalty, c'est un penalty. C'est un corner, c'est un corner. Ulac ayen. Avertissement au joueur, avertissement. C'est pas la peine de contester les décisions de l'arbitre. Xaṭer, oui, ḥaca JSK i yenṭerren, les contestations-agi. Absolument. JSK i yenṭerren. Absolument. Voilà. D'ailleurs, même Bouzidi, iweṣṣa-ten mliḥ, mliḥ, mais il faut éviter les contestations. Bac akkenni ur ttilin ara les cartons, xaṭer JSK teḥwaǧ akk les joueurs-ines. Teḥwaǧ-it akk. Absolument. Qqimen trois matchs ad d-qqimen akka, ncallah, ilaq ḥwaǧen akk les joueurs-nsen ad ilin complet, au complet, bac Bouzidi ad yaf les joueurs ad ilɛben. Voilà. Absolument. Eh ben, tanemmirt-ik, a Saɛid, merci beaucoup. Saɛid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ncallah, ncallah, ya Rebbi, ncallah, ya Rebbi, ad d-awin 3 points. Ncallah, azekka ad nexdem en direct, ad neqqim akken ma tebɣam ad tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim. Juste après le match, neɣ ad nexdem. Ad tebdun ɣef 5:15. Donc, après la fin du match. Ah, non, après la fin du match, akken i xeddmeɣ. Généralement, xeddmeɣ d'un point de situation ɣef la première mi-temps, umbeɛd ad ḥebseɣ le direct, ad uɣaleɣ mi ara ifak le match, ad fkeɣ akkit la situation. Donc voilà, amek i xeddmeɣ. Donc, après la fin du match, à la fin du match, ad neqqim tasqercet, ad nehder d acu yellan akkit, d acu iɛeddan. Voilà. Ncallah. D'accord, d'accord, d'accord. Aya, bslama. Bonne continuité. Ar azekka, ncallah. Ar azekka, ncallah. Tanemmirt-ik. Au revoir. Aya, beslama a Saɛid. Saɛid, merci beaucoup. Aya, beslama. Saɛid Yadadan, ḥbib n tedwilt, yesɣima-d yid-neɣ, yettawi-d ṛṛay-is, ula d kunwi, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid bac nettawi-d ɣef temlilit uzekka gar la JSK akked Larebɛa. Ad awiɣ kan wid i d-yettawin dakini di le Top Chat, ad s-iniɣ azul fell-awen, wid i d-yettawin akk awal. Ad yi-tsemḥem kan, llan wussan anda le Top Chat akini il disparaît. Acuɣef? Ay xaṭer imi ara yuɣal c'est une vidéo, nekkini amkan-nni anda tella la musique le début-nni, tettɛeṭṭil tiswiɛin. Alors, imi ara tettɛeṭṭil, tiswiɛin tessaweḍ jusqu'à 2 minutes, 3 minutes, mbeɛd wid ara d-ikecmen la vidéo, ur fhimen ara d acu-t, est-ce que d la musique, est-ce que gezmeɣ-t. Imi ara t-gezmeɣ, le Top Chat yettruḥ. Bon, tura xedmeɣ lmeǧhud-iw bac akken ur t-ttekkseɣ ara tura, akka d asawen, la vidéo ad teqqim akkagi, donc ayen d-tettawim dihina, y a pas de problème, ad t-neǧǧ akkagi. Walaɣ gar wid i d-yewwin awal, bon, Mustapha yenna-d azul a Dda Muḥend, le match de demain est très difficile pour la JSK. Le RCA va tout faire, neɣ va faire tous les moyens pour remporter les trois points. De soi avec la JSK, un nul nous arrange. Voilà, tanemmirt-ik. Azul i Tijat Noir, azul Kader Taberkan, yenna-d c'est 5 sur 5 pour le son, c'est bon. Yeɛla Seklawi yenna-d, Dda Muḥend, est-ce que la pelouse du nouveau stade de Tizi Ouzou Boukhalifa, elle est en mauvais état d'après certaines informations? D acu ara k-id-iniɣ? Ffɣent-d ttṣawer anda d-qqarent, seknen-d akkagi, yettbin-d winnat, la pelouse, yettbin-d akken d awraɣ, am akken i texṣer la pelouse-nni, mais yeffeɣ-d yiwen le site yettabaɛen akka le stade akini, yenna-d winna mačči d tuxṣarin i texṣer, d aḍegger i s-ḍeggren aynat un produit akkagi pour protéger justement la pelouse-nni. Est-ce que d aya, est-ce que d ayen nniḍen? Ur neẓri ara, nettraǧu ar zdat ad d-ibin. De toute façon, d ass, akken qqaren, ferfer, d uleqrar ad d-ferfer. Donc, Yeɛla Seklawi, toujours, yenna-d que le meilleur gagne et la sportivité soit au rendez-vous sur le terrain, inchallah. Yadden Saɛid Slamassid, déjà. Abdelmalek Naji, yenna-d l'arbitre Bekwasa, le plus... Ah, takini, d acu ara k-id-iniɣ? Taki, c'est une maladie planétaire. Yenna-d Yeɛla Seklawi, yenna, je ne crois pas que la JS Saoura, il va donner le match au PAC et il va jouer la deuxième place. Je ne pense pas normalement, c'est mon avis, peut-être je me trompe. D ṣṣeḥ, je suis tout à fait d'accord yid-k. Ali Taleb, merci pour ce que tu fais. Dda Muḥ, tanemmirt-ik, bla lemzeyya, nxeddem leqdic-agi, parce qu'il me plaît, c'est une façon de communiquer avec les gens et d'être utile diɣenni, ama deg wayen i d-ttawiɣ isallen, ama i la JSK diɣenni, le public la JSK, c'est surtout un travail en direction des supporters. I xeddmeɣ wakin deg zik, je me suis toujours revendiqué du côté des supporters, les informer, leur donner la bonne information, l'information positive, l'information ara yesfaydin. Umbeɛd yenna-d Yeɛla Seklawi, je suis d'accord avec ce monsieur, on peut gagner, mais pas 4 à 0. 1 à 0, 2 à 1 maximum, un nul. Ncallah, tura, l'essentiel, ma terbeḥ-d d lɛali. Mohamed Lamine Dachmi yenna-d, même si la JSK perd demain, ça fait rien. Mohamed Lamine daymen yenna-d, Zerouati va donner le match. Takini, c'est des supputations, ha, tenniḍ-tt-id akkagi, d acu akini. Winat Ɛebdelmalek Naǧi, je profite de ce direct pour souhaiter la liberté i yizem n Ǧerǧer, Mass Crif Mellal, incallah, incallah, kul yiwen d lḥeqq-is, ma iruḥ-as lḥeqq-is, incallah ad d-yuɣal. Voilà. Kul yiwen, bien sûr, amek yettɛic tilufa. Mohamed Lamine Dechmi, la JSK va gagner face à Magra et le CRB va céder les trois points. Ah, takini diɣenni, d acu awen-d-iniɣ, c'est officiel, ketben-t-id, c'est officiel. Ma kra n yiwen, c'est officiel. Ah, xzut cciṭan. Qqaren-as خليوه يزيد نسميوه بوزيد. Abdelmalek Naji, le CRB ne cédera pas le match pour la JSK parce que toutes les équipes sont contre la JSK, et même le MOB et la JSMB. Et merci. D ṛṛay-ik, ɛla kulli ḥal. Acu ara k-id-iniɣ, tanemmirt-nwen akkit i les messages-agi i d-txedmem di le Top Chat. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ en direct, nettawi-d ɣef temlilit uzekka gar le RCA akked la JSK. D timlilit ara d-yilin, akka wen-nniɣ, ad d-tili, surtout qeɛda kan l'image-agi, ad d-tili ɣef 5:15. Akken teẓram, ulac lmatch di tilivizyu, il y aura pas de match télévisé, d ayen i d-décidin acḥal ayakini, qqaren belli ur d-ttilin ara les matchs télévisés. D acu, ad ilin akka des directs amateurs, llan kra ixeddmen un travail d lɛali-t. C'est difficile diɣenni, même le direct. Llant kra n teswiɛin yettaɛer bac ad txedmeḍ en direct à partir des tribunes, la position, amdegger, ayennat, d acu awen-d-iniɣ, jerrbeɣ nekkini akka sya ad d-xedmeɣ en direct deg unnar umenzu n novembre, c'est difficile, c'est difficile de le faire. Asmi i serrḥen i trebbuyaɛ, xedmen-t-id, asmi serrḥen i les directs xeddmen-ten. La JSK tesɛa ttawilat, tezmer ad txedem en direct. Mi tura, akken teẓram, ḥebsen-ten, ḥebsen ayakini. C'est même interdit, hein. C'est même interdit ad txedmeḍ en direct. Le direct-nni yezmer ad d-yawi iɣeblan i win ara t-ixedmen. Il y a le droit de transmission, tewwi-t l'ENTV via le sponsor i yettxelliṣen i wayakini. Donc, voilà, les sponsors akked l'ENTV, d nutni i yuɣen le match. Donc, le direct, c'est au risque et péril, hein, de win ara t-ixedmen. Yeɛni, ad wen-t-id-iniɣ kan akka, la réglementation, elle est claire. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. La LFP, ma yeffeɣ-d kra ɣur-s ad nwali, ma yella kra d-yeffɣen d ajdid sɣur la LFP, tefka-d le programme ass-akini akkit, temliliyin uzekka, donc, la 28e journée, la commission d'arbitrage tefka-d ismawen n wid ara yuqmen, ara yesselḥun timliliyin akka. Ur d-fkiɣ kan anda ara d-ilint temliliyin, parce que tiswiɛin ad nhedder, ad d-nini, par exemple, CRB USMA ad uraren di 20 août 55 di Lezzayer. Cclef akked CSC ad uraren deg unnar Muḥemmed Bumezrag n Cclef à huis clos, hein. À huis clos ara turar Cclef. À cause, winat les jeux de fumigènes, de projectiles ar daxel le terrain, trois avertissements, ttaken le huis clos. Donc, azekka le match ASO Cclef akked CSC ad yili à huis clos. Sṭif akked Lbeyyeḍ ad d-yili deg unnar 8 mai 45 di Sṭif. NC Magra, USM Xancla di Magra, deg unnar n Magra, il y a un stade dinna. Larebɛa akked JSK, donc deg unnar Ismaɛil Mexluf n Larebɛa. L'US Biskra akked Celɣum Lɛid ad d-yili deg unnar n 18 furar Lɛaliya Biskra. La JS Saoura akked PAC ad d-yili deg unnar n 20 ɣuct, le 20 août, yella le 20 août, yeɛni 55, di Beccar. Voilà. Il y a trois terrains de 20 août, il y a trois terrains de 1er novembre. Mais, hadi ya akka. L'MCA akked l'MCO ad urarent di Dar Lbiḍa, deg unnar n Dar Lbiḍa. Voilà d acu isallen i d-ḥawceɣ i wass-akini. Acu ad d-iniɣ kan, lǧiha n la FAF, ma yella yeffeɣ-d kra, ad awen-t-id-nini akkagi en direct, ulac aɣilif fell-as, akkagi, voilà. Donc, les Jeux panarabes, donc les 15e Jeux panarabes sportifs, akken teẓram, bdan di tmurt-nneɣ, tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, tarbaɛt n Sudan, sin yiswiyen ɣer yiwen. C'est le match d'ouverture normalement. Di le football, bien sûr, 2 à 1 i terbeḥ terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Ad fakeɣ s kra, sin isallen kan akka yettɣawalen ɣef ayen yeɛnan surtout idles. Ass n 14 juillet akkenni, ad d-tili yiwet n tmeɣra n ccna n Rabeḥ Ɛaṣma deg Iɛeẓẓugen. Ma tebɣam ad twalim Rabeḥ Ɛaṣma, yessufeɣ-d ajdid melmi kan, u diɣenni yuɣal-d akkit ɣef le parcours-ines, 40 iseggasen n ccna. Donc, ad d-tili tmeɣra n ccna n Rabeḥ Ɛaṣma le 14 juillet, akin. Le 14 juillet ara d-tili, icba-d Rebbi deg unnar n Iɛeẓẓugen ara d-tili wayakini. Umbeɛd sin ɣer-s, ass n 20 juillet ad d-tili tmeɣra n ccna n Takfarinas deg Iɛeẓẓugen. Ha, deg Iɛeẓẓugen ara d-tili, daki Tizi Uzzu ulac, ha, y a pas de gala, y a rien, iḥma lḥal dakini. Donc, deg Iɛeẓẓugen ara d-ilin les galas-yakini, ma tebɣam ad terzum ar dinna. Amek i s-qqaren, d aɛeẓẓer s ccna ɣef 8 d asawen, neɣ 8 neɣ 9 d asawen. Muhim, deg yiḍ ara d-yili wayakini. Voilà, d acu awen-d-iniɣ, ad d-nuɣal, mazal d-uɣaleɣ fell-as, temsalt-akini, ad d-nawi awal fell-as, ad d-nuɣal avec plus de détails, ad nẓer ssuma, acḥal ukeččum, acḥal, ad d-nawi même les numéros, win yebɣan ad iréservi par téléphone, et cetera, neɣ s la carte-nni magnétique i ssexdamen tura, nnulfant-d tura, tzemreḍ ad txellṣeḍ par internet. Donc, ad wen-d-nawi plus ɣef wayakini. Voilà, d acu ara wen-d-awiɣ, tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen akkit yid-i di tedwilt-akini, donc, wid i d-yeqqimen yid-i. Rachid Belkacem, je suis optimiste au maintien de la JSK. On est tous optimistes. Voilà, mselxir, Musa Lmuci diɣenni. Lɛeslama-nwen merra, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ad d-iniɣ kan ɣef les matchs ne sont pas télévisés, xaṭer l'ENTV, surtout tmobiliser i le championnat, les Jeux arabes akini, i d-yettilin di tmurt-nneɣ, i yebdan, yecba-d Rebbi, ass-akini i bdan daki di tmurt-nneɣ. Neɣ iḍelli s la cérémonie, ass-akini bdan les Jeux arabes. Voilà d acu i d-ḥawceɣ wass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-d-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.